Birinci, jağı tistemeytin anğa uzandırat. Ütkene, tistemeytin anğa deyip atkan sebebim, eğer de tumsığınan tülkü bolmasa, karsak, şibörü tistep alatın bolsa, küşüktün. Ol beti qaytıp qalı mümkün. Beti qaytıp qalı mümkün, anğa tüspey qoyu mümkün, jağıdai. Tistegen jağıdai, tüsken jağıdaydıñ özinde de, keyin anğın jağı tamağınan emes, jağı mañdayınan emes, neyesine, kulağınan emes, jağı arka jağınan jabısıp, keyin özin ömür baqı jarakattap jüretin tazılar boladı. Sonuqtan da birinci ауздандырған кезде қоянға жаңағы әлсіздеу тістемейтін қарсылас көрсетпейтін нәрсеге ауздандырады тазыны. Содан кейін неге жаңа түлкіге ауздандырған кезде де бірінші түлкіге ауздандырған кезде түлкінің тұмсығын байлап жібереді. Байлап жаңа тазымен бірге жіберіп қасынан болмаса жаңа қасында қарулы ауызданған тазының жанына қосып бірге ауздандырады. Жалпы енді атам қазақ сол жеті қазынаға кіргізген ғой қыран бүркіт құмай тазыларды өйткені бұл күнделікті өзінің тіршілігіне керек болғаннан кейін күнделікті жаңағы аңға шығып бірге қоян алып түлкі алып